DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP. Philippine Standard Time hali sa Pag-asa, alas 5:01 ang pagkahapon. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot naman ang ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Diyos marhay na hapon sa pangarampo kang Newsbase asin kan Mega Force Patrol. Ako pan sa indong magiging tagapaghatod bareta si Pio Fernandez digdipo sa DCGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. Bareta sa lado lokal, national, international, alagad enot na nindog maantabayanan digdipo sa DCGB. Mga bareta ngunyan para sa aga. GB garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya ang Mega Force Patrol. Si kumpadreng Al-Armario Padingal. Diyos marhay na hapon. Please go ahead na. At least maingat ng mga resolusyon ang sanggunian panlunsod kan Legazpi sa paagi ni City Councilor Attorney Butch Lucila na bawalon ini para dai mag-crear ning kalibungan minsan di kapagiromdom sa resolusyon ang mga opisyales asin empleados kan City Hall na sigurohon mo na bago magpaluwas o mag-share nin informasyon. Dapat beripikado ang informasyon asin naghahali sa reliable na source. Ang resolusyon na ini ni City Councilor Lucila, aprobado ng kasanggunian kaya nagiging maingat na ngunyan ang mga taga City Hall. Al-Armario, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan, Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, kumpadreng Al. Dagdagan tan detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya pa ang Mega Force Patrol. Si Joshua Bino may darang informasyon. Joshua, marhay na hapon. Please go ahead man. Iwala si Daraga Municipal Engineer Kiel Montaliana na matarig asin nasa kalidad ang ibinugtak na retractable tent asin temporary stage sa tubangan kan munisipyo kan Daraga Albay. Kayo ang pagdidibuhan kan concert mo niya na banggi bilang pagbubuon kan mga selebrasyon asin aktibidades sa Daraga Town Fiesta ngunyan na taon. Ni ang sinag-asigurar man ni Engineer Montaliana sa pakitaguron kan DCGB nyo sa iyang ngunyan na pagkahapon. Although sigun kay Montaliana, bako man lokal na gobyerno, kaya bako man Municipal Engineering Office ang nagkabit sa ining retractable tent asin temporary stage kundi sarong privado tayo ang pinawa asin pinawalaan ka na organizer ka na event alagad sigun sa iya masarig man ini asin yun na ini na tigagamit sa ito pa sa mga aktibidades man dyan sa munisipyo kan Daraga Albay. Bilang dagdag na sigurasyon sigun kay Engineer Montaliana siya bilang municipal engineer kan na Daraga Albay patinir man sa aktibidad taod-taod na banggi bako sana para makisimaro sa nasabi na aktibidad kundi para man magreparo kan sitwasyon. Dagdag na bareta, Joshua Bino, DCGB. Thank you so much, Joshua. May asigurasyon yung municipal engineer na dahil marampahog yan na tent kapareho baga so design baga tatanems na hiling mo dyan sa Daraga. Diretso kita kan istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Angel Mustaza.
Angel, marhay na hapon. Please go ahead, man. Pag-iimbitaran mo niyan kan Civil Service Commission Bicol ang publiko partikular na ang mga wala trabaho na magpartisipar sa gigibuon at self-clear kan sa idang opisina sa September 5 sa third floor kan SM City Legazpi. Sigun sa CSC Bicol sa kanya na Regional Director DC Punzalan Tragais ang mga interesadong job seekers ang kaipuhan sa nang magdara in fully accomplished na personal data sheet na may kasabay na updated passport size na picture na may nakabuktak na pangaran at pirma. Kaya kung ano na magpresentar kan kopya kan Certificate of Eligibility, Ratings, Lisensya, as in ang transcript of record. Ang mga ma-apply ang tiga-abisuhan na kasulog ng casual o business attire dahil lang taan software, ang bubuksan na poon alas 10 ng pagkaaga sa tud alas 5 ng hapon. Sigun sa nasabing ahensya, nasabing aktibidad, ang parte ka na celebrasyon, kanika 125 anibersaryo ka na ahensya, nguya na bulan ng Setyembre. Maladag ng Beretta, Angel Mustaza, DCTV News. Thank you so much, Angel. Diretso kan mga istorya sa lado lokal. Nasa linya man si Chief Reporter Kumpadreng Jimmy. Chief Jim Pade, marhay na hapon. Please go ahead. Posible day panalulugaran ang bagong PNP Provincial Director Canalbay sa persona ni Police Colonel Noel Donato Nunez para magbisita kortesiya sa regular na sesyon kan Sangguniang Panlalawigan Albay kung sa embasado kay Board Member Harold Imperial, Chairman Committee on Public Safety, sarong bis na kahoran na niya ining bagong PD sin susog sa bagong PNP Provincial Director o buson mo na niya nalibutonan kada hipaturan in pulisya sin mga lokal na opisyal na nasasakupan puraber ang pagkortesiya sa Sangguniang Pandalawigan member. Sabot maninikan Sangguniang Pandalawigan sa pagsabing na sa transition pa man ang bagong PNP Provincial Director. Sangunyan mahalat lang ang Pandalawigan para ma-meet and greet man sinda asin maaraman man kung ano ang mga programa kan bagong PNP Provincial Director manungod sa pagmantinir kan na pasi orden digdi sa probinsya nin Albay. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, Chief Jimmy. Ngunyan sa detalyes kan Bareta sa Lado Nacional, binilog ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang sarong independenteng komisyon na maimbestigar para sa mga flood control anomalies na makondukta nin hararom na investigasyon sa nasabi ng bagay. Sigun sa Presidential Communications Office o PCO, igwang mandato ang independenteng komisyon na aramon ang mga irregularidades, panimbagon ang mga invelto asin ibuwelta ang tiwala kan publiko sa paggastos para sa infrastruktura. Dagdag pa kan PCO na ang lakdang na ini patunay kan makusog na paninindogan kan administrasyon, nakurtaron ang korupsyon, pakusugon ang mga institusyones, asin magatod ning onesto i-epektibong serbisyo publiko sa irarom kan administrasyong Marcos. Enot ng pinagpunan kan Senate Blue Ribbon Committee ang motu proprio inquiry may kinaaraman sa isyong Philippines underwater, tanganing investigaran ang mga ghost projects, substandard na proyekto asin mga kontrata may kinaaraman sa flood control. Mantang inimbitaran man kan House of Representatives an DPWH asin 15 kumpanyang nakakuha nin 20% kan kagabsan kan flood control projects poon kan taon 2022 para sa sarong pagdangog na nakatalaan man sa aga September 2 kaining taon.
Sa katakod na bareta, pamamayuhan kan mga abogado, prosecutor, justice, forensic investigation as in eksperto ang independenteng komisyon na bibilugo ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. para sa investigasyon sa maanumaliyang flood control projects. Enot ng pinag-anunsyar kan Palasyo Malacanang na ang independenteng komisyon ang maimbestigar kan siring na bagay. Sigun sa Presidente, ipig sa pinal na an orden ehekutibo para sa formal na pagbilog kan komisyon. Kung mapatunayan na may mga opisyalis na invuelto, marekomendar ang nasabing komisyon na kasuhan asin isakat sa ombudsman o sa Departamento de Justicia ang asunto. Sa katakod pang bareta, inako ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang pagdemitir sa pwesto ni dating Department of Public Works and Highway Secretary Manuel Bunoan dahil sa command responsibility. Sigun sa Presidente, inako ni Bunoan ang responsibilidad sa mga maanumalyang flood control na nangyari sa irarom kan sa iyang rekomendasyon sa ahensya o kay kan sa indang rekomendasyon sa ahensya. Napili naman ni Presidente Marcos si Secretary Vince Dizon na mamayo sa obras publikas dahil sa magayon na performance kay ni sa DOTR, partikular sa pagpapautob kan darakulang proyekto sa transportasyon. Sa may relasyon pang bareta, magayon ang trabaho ni Sekretaryo Vince Dizon sa Departamento kan Transportasyon kaya siya ang piniling magkapot sa DPWH kasalida ni Manuel Bunoan. Ina ni pinahayag ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. sa sarong ambush interview sa Pasay City matapos na idesignar si Dizon sa DPWH. Sigun kay Marcos, pamilyar na si Dizon sa mga trabaho sa DPWH kaya dakulang bentahe ini sa iyang pagmanihar kan ahensya. Sinabi pa kan Presidente na nailatag na ni Dizon ang gabos na mga bagay na kaipuhan na gibuhon kaya pwede na niyang iwalat asin magdumana siya sa DPWH. Efektibo na ngunyan na primera dia kan September ang pagiging DPWH Secretary ni Dizon matapos manumpa sa Presidente Malacanang kasubagong aga. Sa may relasyon pang bareta, nagtutubod si DPWH Secretary Vince Dizon na dakul pang matitibay na opisyal sa DPWH sa tahaw kan mga kontrobersiya sa maanumalyang flood control projects. Sa Malacanang press briefing ngunya na hapon, sinabi ni Dizon, sinugo siya ni Presidente Marcos na hanapon ang mga matitibay sin honesto sa mga sensitibo asin kritikal na posisyon tanganing masiguro na maging marhay ang dalagan kan ahensya. Piglinaw man ni Dizon na ang lakdag na ini may katuyuhan na daiman ubuson ang mga empleados kan DPWH kundi halion ang mga opisyal sin empleyado na invuelto sa korupsyon. Ipinagmando ni DPWH Secretary Vince Dizon ang pagsumiter nin courtesy resignation kan gabos na opisyales kan obras publikas. Sigun kay Dizon, susug ini sa kasuguan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. na mahiwasan na clean sweep sa DPWH bilang enot alakdang tanganing linigon ang ahensya hali sa anuman na korupsyon asin irregularidad. Sakop kan courtesy resignation ang mga undersecretaries, assistant secretaries, division heads sagkod sa district engineers. Kasunod kay ini magkakaigo ng personal review para aramon kung sisay ang matiner asin dagos ng hahalion sa pwesto. Katuyuhan kay ini na masiguro na dai maapektaran ang mga opisyal na may integridad asin may kakayahan na magpautob nin mga proyekto na honesto asin efektibo. Naghampang sa pagdangog kan Senate Blue Ribbon Committee may kinaaraman sa mga anomaliyang flood control projects si dating DPWH Secretary Manuel Bunoan. Efektibo niya na aldaw dain ang official capacity si Bunoan matapos nasalidahan ni DPWH Secretary Vince Dizon. Sa pagdangog, sinabi ni Bunoan na nag-attender siya bilang pagsunod sa subpina na ipinagsumiter kan komite. Nagpa-excuse naman si Bunoan dahil dahil na siyang kapasidad na magrepresentar sa DPWH, mantang nagtugot naman si Committee Chairman Rodante Marcoleta. Mientras na naging hapot kay Bunoan iyo kung naimbestigaran ang DPWH kung nagpasubli nin lisensya bilang construction firm ang Alpha and Omega kan mga diskaya kung kaya nakakuanin rinibong mga proyekto.
Sinimbag ni Bunoan na pwedeng sa lokal na level nangyari ang pagpagibo sa ibang kontrata alagad pa panimbugon man giraray ang mga proyekto kan mismong kakontrata kan DPWH. Rinibong haba kong niribong. Tinawan doon ni House Deputy Speaker asin Antipolo 1st District Representative Ronaldo Puno na daining papel ang mga kongresista sa proseso kan pagpapatindog kan mga school buildings. Kasimbagan ini ni Puno sa pahayag ni Vice President Sara Duterte na pinagbabaranga kan mga membros kan House of Representatives ang school building funds kan Department of Education. Paliwanag ni Puno, dahil nakakapagdikta ning alokasyon ang mga kongresistas dahil ang konstruksyon kan classrooms dapat nasa listahan kan nationwide priorities kan DepEd na ipinautob naman kan DPWH. Pinag-inganyar kan opisyal kan Simbahang Katolika sa Pilipinas ang publiko na kadagitan ang lantada na pagyaman kan mga opisyal na hali sa korupsyon. Sigun kay Caloocan Bishop Pablo Virgilio Cardinal David, pamayukan Catholic Bishop Conference of the Philippines, bako sa nalawas ang pwedeng ilantad asin ikonsiderar bilang malaswa dahil may konsider man na pambabastos ang mga biglang yaman hali sa korupsyon. Ipinagladawan kaini ang mag-agom na kontratlistas na ipinahilingan sa indang mansyon asin luxury cars na hali sa kontrata sa DPWH. Mabultan detalyes kan mga bareta pakalis kan nagkapirang pagirumdom. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalaga ang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa Kape asin Baretang Agraryo. Diretso kan mga bareta ang Salado Nasyonal ipinahayag kan kaya ni Department of Justice Secretary Jesus Crispin Rimulya na igwanin sarong aktibong general kan PNP an invuelto sa isyu kan kaso kan mga nawawarang parabulang. Sigun kay Rimulya, ang mga naunang bitan na opisyal kan Philippine National Police ang nagtabang sa mga suspek sa pagkawara kan mga parabulang. Tigtuturo pa ini bilang Regional Director kung saan daidapat ang pagbugtak digdi sa puwesto. Inabisuhan kan Philippine Embassy and Filipino Community sa Jakarta, Indonesia na daingo na magluwaz. Sampang ini kan mga nangyayaring demonstrasyones sa nagkaperang lugar sa Jakarta. Ipalikay man kan embahada ang mga Pinoy
sa mga darakulang pagtiripon tanganing desinda mapeligruhan. Padagos man na nakamonitor ang embahada sa developments kan mga protesta. Katakod kay ni nagkaperang train station sa Jakarta ang ipinagsarado dahil sa kariribukan. Saro man na 20 anyos na ride-hailing driver ang nagadan sa riot sa Jakarta. Pinag-inkaminar kan opisina kan Presidential Advisor on Peace, Reconciliation and Unity, Secretary Carlito Galvez Jr. ang gabos na Pilipino na makipagtabangan sa gobyerno para sa katrangkiluhan. Sigun sa opisyal, ini sarong shared responsibility bako sa nakan gobyerno kundi sa gabos sa sektor para mautob ang bisyon. Pinag-inkaminar man kan opisyal ang gabos na Pilipino na isipon kung ano ang gustong sabihon kaini para sa kada saro asin kung ano man ang magigibo para sa pagbubusol kan katrangkiluhan, mutual understanding asin pagkasararo. Nag-anunsyo ang kumpanyang Petro na mapa-aumento sina din presyo kan sa indang liquefied petroleum gas o LPG. Base sa abiso kan Petron, igoneng 20 sentimos na pag-itaas kan kada litro kan LPG. Kabaing ini kan dagdag na 2 pesos 20 sentimos sa kada 11 kilogramos na cylinder. Ang nasabing aumento sa presyo iyon efektibo kasubagong alas 12:01 din magahon, Setyembre 1. Magirumduman na kan Agosto nagbawas ning presyo ang Petron sa indang LPG ni maabot sa 2 pesos 50 sentimos kada kilo. Tinawan doon kay National Security Council na ang mga lakdang kang Pilipinas sa West Philippine Sea day dapat na ikonsiderar na patakot sa katrangkiluhan asin seguridad sa rehiyon. Ini kasunod kan patakot kan China na may konsekwensyas ang mga lakdang kang Pilipinas sa West Philippine Sea. Sigun ka National Security Advisor Eduardo Anyo, ang Pilipinas bakong involto sa pananakot, pangharas o agresyon sa kadagatan. Ipikapahiling kan Coast Guard asin Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ang makusog na panindugan para sa derechos asin bako man para mambuli. Ultimong detalyes kan Bareta, pinagkontra kan Departamento kan Foreign Affairs ani pinaluwas kan China na travel advisory laban sa Pilipinas. Partikular ang digdi ang warning kan China sa saindang mga estudyantes na nagpaplano na mag-adal sa Pilipinas. Sa taho ini kan paghaadit kan China na naglalangkaw ang kaso ni mga krimen sa nasyon kung saan ang mga biktima Chinese nationals. Sigun sa DFA, bako magkatugma ang report kan China, lalo na tapig-aksyonan naman kan mga otoridad kan Pilipinas ang mga report na krimen sa nasyon. Sa pangarang ka nagsururat kan informasyon sa Panginot ni News Director Mardela, Jen Matthew Balyaran, Mega Force Patrol, Tatenems Flora sa Master Control, sa IT si Jerome Nico Martinez, ako po si Pio Fernandez. Salamat, Diyos marhay na hapon. Serbisyong totoo, produktong garantisado, madaling kaulay, asin dakol na rekomendasyon, may urukas na